polisi menetapkan 4 tersangka dalam kasus tenggelamnya KM Sinar Bangun di Danau Toba. 3 di antaranya merupakan pejabat di Angkutan Sungai Danau dan Penyeberangan, ASDP, Pelabuhan Simanindo Samosir, Sumatera Utara. Sementara 1 tersangka lain yakni nahkoda KM Sinar Bangun berinisial PSS. Para tersangka itu dianggap lalai dalam menjalankan tugas. Kapolri Jenderal Tito Karnavian mengatakan, para tersangka diduga melanggar pasal 302 dan 303 Undang-Undang Pelayaran. Ancaman hukumannya, maksimal 10 tahun penjara dan denda Rp 1,5 miliar. Mereka dianggap bertanggung jawab melakukan pemeriksaan kelengkapan, tapi tidak terlaksana. Kelalaian para tersangka itu menyebabkan 4 orang meninggal dan diperkirakan 183 lainnya hilang.